Yahya, anak Zakaria samo Elisabet, la besak. Terus dio ni jadi nabi. Dio tinggal di padang gurun, pajoannyo madu liar samo belalang. Terus dio makek baju yang dibikin dari bulu unto. Banyak wong yang dateng untuk ndengerke khotbah Yahya. Uji Yahya, "Betobatlah, soalnyo Kerajaan Allah la parak." Pas wong-wong denger pesan Yahya, banyak di antara wong-wong tu betobat dari duso-dusonyo. Terus Yahya mbaptis dio wong. Banyak pemimpin agama jugo dateng, tapi dio wong idak betobat apo ngakui duso-duso dio wong. Yahya ngomong ke pemimpin-pemimpin agama tu, "Kamu tu ulo bebiso! Betobatlah, terus obahlah kelakuan kamu. Setiap batang yang dak ngasilke buah yang bagus bakal ditebang, terus dibuang ke dalam api." Jadi, Yahya ni nepati apo yang diomongke Nabi Yesaya, "Jingoklah, aku ngongkon utusan aku dului kau, terus dio bakal nyiapke jalan kau." Ado beberapo dari wong Yahudi nanyo ke Yahya, amen dio tu Almasih apo bukan. Uji Yahya, "Aku ni bukan Almasih, tapi bakal ado sikok wong yang dateng seabis aku. Dio tu jauh lebih hebat dari aku. Sampe-sampe untuk miculke selopnyo bae, aku dak pantes." Pas besoknyo, Yesus dateng untuk dibaptis oleh Yahya. Pas Yahya nyingok Yesus, dio ngomong cak ini, "Jingoklah, inilah Anak Domba Allah yang ngapus duso dunio." Uji Yahya ke Yesus, "Aku ni dak pantes untuk baptis kau. Harusnyo kau yang baptis aku." Tapi Yesus ngomong cak ini, "Kaulah yang mesti baptis aku, soalnyo itulah pasal yang bener untuk dilakuke." Akhirnyo, Yahya mbaptis Yesus. Mugola Yesus ni dak pernah beduso. Pas Yesus metu dari banyu abis dibaptis, Roh Allah turun dalam bentuk burung daro ke pucuk Yesus. Pas waktu yang samo, tedenger suaro dari surgo ngomong cak ni, "Kaulah Anak Aku yang Aku kasihi, samo Kaulah Aku seneng." Allah la ngomong ke Yahya, "Roh Suci bakal dateng ke sikok wong yang kau baptis. Dio tu iyolah Anaknyo Allah." Cuman ado sikok Allah. Tapi pas Yahya mbaptis Yesus, ado suaro dari Allah Aba. Dio jingok Allah Anak, iyolah Yesus, terus dio jingok Roh Suci.